Yang relevan, relevan sekali ternyata dengan updatean terbaru yang mengatakan kalau ternyata banyak sekali provinsi-provinsi yang ternyata di beberapa tahun terakhir ini boleh mau dibilang melek baca tulis. Iya, apalagi provinsi yang ada di Indonesia, ya. Apalagi Sulawesi Utara. Iya, betul sekali. Apalagi torang orang Manado. Ini jadi salah satu hal yang diungkapkan juga di TikTok. Kita sempat lihat ini di TikTok, di Instagram, apalagi banyak sekali orang yang bakomen, yang like ini postingan ini dan macam-macam. Yang boleh mau dibilang ini justru jadi salah satu hal yang patut orang semua apresiasi nggak sih, Lydia? Iya, betul, betul, betul. Karena juga torang Sulawesi Utara termasuk tuh ya. Betul, jadi peringkat satu. Iya, betul sekali. Senang banget nih teman Pro 2. Jadi mungkin depe dampak boleh torang mo rasakan dengan adanya torang pe rasa atau mungkin torang pe niat membaca, torang pe minat menulis, dan lain sebagainya. Dan disclaimer aja, ini dorang lakukan survei dengan melakukan beberapa interview, beberapa pertanyaan juga di seluruh provinsi yang ada di Indonesia dan Sulawesi Utara sendiri dari sekian banyak provinsi. Jadi nomor satu dengan melek aksara tertinggi, di mana kalau dari Goodstats sendiri, dorang spill, torang pe angka atau persentase penduduk yang melek aksara di angka 99,75%. Hampir sempurna. Hampir sempurna. Tapi ini lumayan satu fakta yang bikin juga, bikin bangga pa torang orang Sulawesi Utara. Betul, betul, betul. Karena jujur di posisi kedua itu ada lumayan berat loh. Sama torang pe saingan. Iya, ada torang pe, bukan bersaing secara positif ya, teman Pro 2 ya. Ada DKI Jakarta kalau nggak salah. Oke, oke, oke. Teman Pro 2, kalau ini melek aksara ini bukan berarti minat membaca dan menulis yang tinggi, tapi kemampuan membaca dan menulis. Jadi paling nggak tuh kalau torang mau analogikan kan, dengan adanya torang pe minat, pasti torang juga mampu. Betul. Gitu. Jadi ya good lah. Biasanya torang bangun minat dulu, baru kemampuan mulai terasa, betul, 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 betul. Kalaupun mau ada narasumber, kita begini, Lydia. Kalau mau ada narasumber, kita ta pe pertanyaan kita saleng di buku, which is kita tulis supaya lebih cepat kita mau paham, lebih cepat kita mau kuasai, lebih cepat kita mau olah dang depe kosakata, depe tiap bahasa, bagaimana. Ditulis jadi konsep ya, supaya nyanda lupa le kan, namanya manusia toh. Terlihat lebih apa ya, memang lebih siap dan lebih mantap ketika mau tampil kan. Makanya itu manfaat sekali kalau torang memang melek dan mengutamakan yang namanya baca tulis. Baca tulis. Karena masih ingat ndak mama dulu bilang, minimal tau babaca deng batulis supaya orang nya tipu ngana. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu.